Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatunod ti pagayam, anag pailingad iti nagan ag Gloria, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina Sales, kastamat ni Jasmine Rivera. Cristobal family ti Kuluong 1 Valenzuela City from Mirno, Cristobal. Makablaawan pa iti Mosuela family iti Santa Maria, Ilocos Sur from Dominic Mosuela. Lakay ko ani Joel Domingo iti Saudi kan anak mi ada Along, Balong kan Sara from Glady Domingo. Family Liarenas, isu da Auntie Wenang, Gemma kan da Uncle Canel kan Eli. Kastamat ti Laron family kan Oliveros family, ni Tatay David, Nanay Rosa, Tito Bao La Union. Kastamat ni Nanay Lynn, especially ni Irene Oliveros from Daryl Aris, Tibawang, La Union. Indong Fontanilla Sagid Kansayo family, parents ko ada Elmer kan Marcela, the Jomar, Elmar, Romel kan Jennifer. Lakay ko ani Jomar kan anak ko ani Jaisel. Kastamat nga advance 7 months iti anak ko ani John Jacob from Maricel Indong ti Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya. Soriano family dito'y Ingod Norte, Isabela, especially ni 2nd Lieutenant Soriano. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Ayla May, Joan Galapon, kan Gian Alea Faye, kan lakay ko ani Joselita Galapon from Mama Ana ti Singapore. Ni Inang Emerenciana de la Cruz Remigio iti San Mateo Isabela from Paul de la Cruz.
Kan makablaawan da Philip kan Perly Lorenzo ni Parek Monsay kan Aminan a Lorenzo family dito'y Lawak, Alcala, Pangasinan from Kagawad, Bulan, Videoke. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Gloria. Dear Manang Emmy, ilingad na klakuman itinagan a Gloria. Dispensar no awagan kalat ta iti manang, taday tangaminan tinakairwaman mi adumdumngag. Nalabit nga inaunaak nga mitisika, tamay sa akon as senior citizen. Adamot ten sumagmamano atawan nga addaak ditoy Canada, kadanak ti anak ko anangala kanyak ditoy. Kang itingitan ti pandemya, idinasarakan ti anak ko dayto YouTube channel yo. Kat iso tinangibaga kanyak, ta idi addaak payla dita Pilipinas, dagiti drama iti radyo ti pagaayat mi apagpalpalabasan iti oras, iti day dinagawanan nga asawak. Maysa a maestro day di Ricardo, responsable kan istrikto, nang runa kadagiti dua nga anak mi. Aklunak mat ati anak ko ti kinasaritak amang ipatulod iti surat ko. Tanusyak, jak ammo ti ar-aramidek, tapno maka-emailak kada kayo. Sapay la ko mamanang tamapili mo't amay patangatang day ti pakasaritaan mi, iti day di asawak, iti programa yo. Intimplaan kan iti kapem Ricardo. Itay pa'y nga minakitkitaan kang agsuy-suyaab. Ay, awan nga rod. Agtuglupak mo ten. Agyaman ak Gloria. Anya nga min ayaday tar aramidem. Rumbang ko mga agin-inanakan tani, alas Jason iti rabi Masapo lang mayring Pasko dagito'y lesson plan ko. Sana rumba nga may tantandag ito'y, takasimat dagiti estudyante na awan ti masorosoro da kanyak. Ngam si kamot kan tinakakaasi ama puypuyatan, Ricardo. Gloria, maestro ak. Masapol nagsakripisyo ak para kadagiti estudyante. Sa bagay, ang mga numabisin kan, ibagamlaang tayalaan ka iti kanam. Saanen, umdasan kanyak na iti tinimpla makape. Alangarod, sikati makaam mo. Umuna ka na maturog, Gloria. Ang mga numadamdama pa ang mayring Pasko da ito'y lesson plan ko. Kasapulak ngamin da ito'y inton bigat. Manong, malitan. Saan pa'y ading? Nasapa pa'y? Sigurado ka, Manong? Uwan, Gigi. Kan may saan pa'y nagayab ni Mamang? Masapol nga agar mo sarta pa'y, sakpay asumrek tayo ti pagadalan. Ay, wunan niya. Agungat ngamin ni Papang no saan ta nga agar mo sar. Kunana ngamin ati armusar ti kapatgan at araon ni tagmalam. Nangruna kadagiti kas kadatang estudyante. Ngem apay, Manong. Siyempre, agmalmalam ngamin ta aktibidad tayo. Kaya't kasawan, agmalmalam nga dar-aramiden tayo. Ha? No saan tayo nga agar mo sar? Aglaladot tayo met. Saan ka di? Diyak amo, Manong. Ala, apay nga di mo. Diyak nga rod amo. Diyak maawatan. Kastoy na, Gigi. No saan ka nagarmusar sa simrek kay ti pagadalan? Nasapa ka amabisin. Saan ka di? Wun, Manong. Saan pa'y anadanon ti reses nga mabisbisin kan? Saan ka di? Wun, Manong. Kasta ti kayat ko asawan. Nalaka tayo amabisinan no saan tayo anagarmusar. Iso an napatag para kada tayo ti armusar, Gigi.
Iti anak tangay, Gloria. Nakasukat dan, urayan dalaangan nga ayabakida nga agarmusar. Nakaedasar ka din. Wen, Ricardo, naisaganak mo't amin ang dagiti ka sa pulam. Nasayat nga rin kasta. Diyak kaya't timala daw, amamot da ita. Wen, amok. Nasapa pa'y mutlaang. Iso asigurado asaan ka maladaw. Alang nga Rodan, umuna kayo ni di kusina. Ay abamon dagiti ubing tagar mo sartayon, tapno makapanaw kami matan. Pagsanadanon ka dito palayaw, Gloria. Ne, da kayo matgayam tatais ko. Anyat maipaay ko kada kayo aya. Ay, inranak ka talaga nakapanawon di asawa mamaestro. Sakbay ngay mayak dito palayaw. Ha? Apay nga min tatais ko. Kan apay akas la makaungungot kayo. Talaga? Talaga maruruda ka di asawa mamaestro. Anya? Ne, apay ang tatais ko. Anyat basol ayan ni Ricardo. Awan pa'y panangisakit mo't di asawam. Agkakalugaran tayo kung kaslawan ang yaman na kankuha na data. Ha? Apay nga binaya tata. Anya ayati inaramid ti asawak. Katlo'y babain na di apokok na estudyante Ha? Naladaw asimrak di apok hindi kalman. Taimbaon ko pa nagsakdo sakbay asimrak hindi pagadalan. Agasam tayo nung ongtan nakitlain. Anya? Awan pa'y konsiderasyon mo di asawam. Naibag kumano saan tayo magkakalugaran tayo saw. Ay, adamat las-lastog di maestro nga asawam. Kas itinakunakon man ng Emmy, nalabas ti kinaistrikto ti asawak. Nga maawatak mat, apasat ti panang disiplina na kadagiti estudyante na ti kasjay a kinaistrikto na. Para ngamin ka ni Ricardo, biagnan ti kinamaestro na. Kat kayat na amabinor dagiti estudyante na, tapno agbalinda a responsable, kan maaddaan da itinarimat a masakbayan. Ngam gapo iti kasjay agalad ti asawak manang, adu dagiti manggurgura ken kuana, kat karamanen dita dagiti kalugaran mi, anaganak dagiti estudyante na. Sa anak met nga agkurkurang amang bagbaga, ken mang palpalagip iti asawak. Rekit din aya Gloria. Marengreng ako ni tikastang ay bagpagam. Isulatan nga iso ti taltalang kutangam. Ricardo, palpalagipan ka laeng. Tinakkumamot ka gura Kasano ade kakagurang ay. Awan lakit bagaan na ka sa anak unay nga agis istrikto kadagiti estudyante. Diakla kayat nga adda dagiti mangguraken ka, gapo iti kinaistriktom kadagiti estudyantem. Awan bibiyang kuno kagura dakman. Tinapatag kanya kat madisiplinak dagiti estudyante. Taparang mutlang dahil di pagsayatan da. Para kadakwada tar aramidag. Ricardo. Amo masaanak akas kadagiti daddong maaman nursuro. Basta na isuro dan tinsagana da aleksyon kadagiti estudyante. Awanan ti bibiyang da. No naawatan man dagiti agtutubo wano saan tinsuro da. Ay. Ngam no siyak, kaslawan serbik aman nursuro no jak madisiplinaan dagiti estudyante.
Masapo la kagiddan ti panagadal da kat madisiplinaan da matlaeng. Ngam Ricardo, amumot asabalin ti panawon ita. Amkak nga amangan no adda ti mangireklamo kan ka, gapu iti kina-istriktom. Nalpas kun nga imbaga, Gloria. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Reklamo dak no kayat da. Basta siyak, aramidak terumbang, kat awan apulos ti kabuten ko nang runa no adda iti husto. Mamang, apay di na kayo kasarsaritan ni Papang. Ay na anak ko, kasurunak ni papang mo. Anya? Ngam apay, Mamang. Itan niya aga po. Kagura na nga minti kanayon apan ang palagip ko kenkwana, asaan ko maunay nga agbalin nga istrikto iti pagadalan. Mamang, Adda nga minan dagiti gumurgura kenkwana, tanalaos kano ti kinaistrikto na. Saan kanon anaing kalintagan ko na ti dadduma? no panunutan na naimbag? Hustuman day ta na ibagayo, Mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nakita kiti na minsan iti pagadalan. Adaong ungtan ni Papang nga estudyante na. Anya? Wen, Mamang. Uray lang na ibabain ti estudyante na Limabaga, gapoy tinakaro apan nakaibabain na. Ay, una yun ni papang muno kasta anak ko. Amkag nga amangan no ni adin ko a Gigi ti makakita wano makaakto kon kwa na, Mamang. Iso ano kasi apan nag-aawi din. Ibagbagak ka ni adin ko asaan kami amapan iti classroom ni Papang. Or-orayin milangan ni Papang iti parking lot ti pagadalan. Ngamin, jak kaya't amay matangan ni adin ko a Gigi, tinalabo sa kina-istrikto ni Papang. Sigurado ang nalausan ti bannog ni Ricardo. Iso adinan na isimpa dagiti papel ditoy. Siyaklatan ti mangidalimanag kadagitoy. Nakaturog nga minan ni Ricardo. Sapay masapa manan inton bigat dayjay. Mamang! Ha? Oh, Gigi anak. Apay anak kariing kapay laeng. Rumbang ko nakaturog kan anak ko. 11:11 iti rabii. Jack makaturog. Anya? Ni, apa yun anak ko? Jack amo. Anak, adapay sarek mo iti pagadalan inton bigat saan ka di? Wen, Mamang. Pilitom ti maturog anak ko. Amang ano wala daw kang agring inton bigat. Uminumak, Mamang. Mawaw ka. Alam, mabit lang arod anak ko. Yalaan ka iti danom nga inumam. Naisimpam ka di amin ang nagitinaskan nga imitak iti pagadalan. Juan Ricardo, nakasaganan, day talamang bitbitan ti aramidam. Nasayat nga rin kasta. Nagiti ubing nga Agsuksukat dan nga agkabsat. Nakadigos dan nga agpadpada. Nasayat. Mala, agidasar kan tagar mo sartayon sakbaya pumanaw kami. Itay pa'y nakasagana ti pagar mo sa rantayo Ricardo. Da kayo laangan ka dagiti anak ta ti ururayag. Kasta ka di. Wen gayam Ricardo. Palagipan ka manan. Aday ta ka manin Gloria. Mabalin ka di. Di mo man dadaulan ti agsapak. Ricardo. Kakaisuna nakapimpinta sa robot kong ang buwisitan nakmanan. Kanya mo ti kastangaw galim Gloria. Saan ko adadadaulan ti aldaw mo? Saan ka abwis-bwisitan?
palpalagipan ka laeng tapampanunutan ka. Huston ko naklang aruden. Ikakidayabanan dagiti ubing tamangan tayon kat makarubat kami. Uray pa'y kanayon akaunget nak ti asawak, gapu iti panang palagip ko kankwana, sa anak lataan na umama ng Emmy. Uray bugkawan nak, ikagkagumaak lata abilbilinen, tunggal rumwar iti balaymi amapan mangisuro. Kas iti nakunakon, maawatak ti kinaistrikto na, ngem amkakmet, nga ang mga nokumaro tigura dagiti mapaspasakitan na, asaan ang makaawat iti estilo na nga agisuro. Kabayatan ti panaglabas ti panawen, awan latta ti nagbaliwan ti estilo ti asawak. Iso akas talaunay ti panangikararag ko, asapay lakuma, taawan to ti rumso aparikot, gapo iti kababalin ni Ricardo. Aging gaadimteng ti may sa amalam, nga aburido, ken malmalday asimmangpet ti asawak. Oh, apay Ricardo, apay akasta ti lang nga masimmangpet. Apay analpay ti abagam. Dagiti awanan bain. Apay asaan da maawatan tar aramidak para kadakwada. Ha, apay, anya aya tinapasamak. Sinuspindi da kiti pagpapaaya kapagadalan. Anya? Kaapay, iti anya agapo. At ang amin estudyante adinisiplinak. Terigat na, nagreklamo dagiti naganak na. Katgaputan na impluensyada. Sinuspinder dakmatan dagiti masaknan iti pagpapaaya kapagadalan. Anya? Kasano nga minti pa ng disiplina iti bagbagam nga estudyante? Binaot ko at tinakulap na. Nagluma, kadayjay, nagpamediko legal da. Ay, unay kamot nga minan, Ricardo. Sang kaibagakmot kan ka. Babalin ka ni Gloria! Di na... Ha, Ricardo, anyat mapaspasamak kan ka. Ha, Diyos ko, Ricardo! Ha, natalimudawan ti asawak. Ricardo! Manong, mabutunak. Saan ading? Di ka agbutan. Adak lang ditoy. Agawi ka tita, mamang. Diyak pa mo ading. Kung nangamin di ka aruba tayo adelikado ti kasasaad ni Papang, idiin taray day di ospital. Anya? Day tatagpay so Gigi. Iso nga amangan no saan na makaawid ni Mamang. Awan nga min di kadwa ni Papang di ospital. Manong? Agkararagta ading ko. Iti kasta, tarabayin ti Diyos ni Papang. Ikararagan ta ni Papang, tapno malasat na tinapasamak kan ko ana. O sige, Manong. Ala, umay ka nga rodadin ko. Mapantay ti sangot altar. Agkararagta para kan ni Papang. Mamang, kumusta ni Papang? Sana nasaya at anak ko. Anya? Naatake ni papang mo.
Gapoy tinapasama kiji pagadalan nyo. Kunada nga ro di pagadalan, agung ko na kano ni Papang. Anya? Asino tinagkuna iti kasta anak ko? Dagiti estudyante na, Mamang. Nauyong kano ngamin ni Papang. Iso ahusto la kano tinapasamak kan kuha na. Ure dagiti daddo maestra iti pagadalan, Mamang. Kasla pagkaayat dakit din ti pan naka-ospital ni Papang. Ay, unay mo tandag ita at tao. Mangirurumunda. Mamang, Dudoy anak, mga laklaan kadagiti kasapulan mi kani Papang mo iti ospital. Sikapay lati makamo ang mga sikaso iti adim, ha? Nanakman kan anak ko. Iso anam na maag adi mo baybay ang ti adim. Kabayatan ti kaadami iti ospital kani Papang mo. uwin Mamang, di kayag tanag. Siyakon ti makaam mo. Ricardo, do alawasan nga awan puot mo. Kuna ti doktor, delikado ti kasasaad mo. Amok amang mangagnak nga uray awan puot mo. Nakakaasikan iti kasta alangam. Katno adda ti kang runaan amarigatan. Siyak, gaputa siyak ti makakitkita iti langam ita. Kabayatan ti kaadam diti ospital. Amo ka napatagkan ka ti profesyon mo. Nakasagana ka amang isakripisyo iti amin para iti profesyon mo. Iso nagsakit a panunutan. At imatla ang profesyon mo ti makagapo. No apay akastoy ti kasasaad mo ita. Saan ko marumbang nga ibagak itaken ka ti kastoy? Ngam na marigatan ka na. Malubusan ka na, Ricardo. Amo ka sana nalaka para kada kami nga agina. Naulilaan na kami. Ngamdya kon maibturan ti makitkita ka pa nagrigrigat mo. Kapoy ti kasta kasasaad mo ita. Iso ano... Diyos ko... Nagsandagan ti panagpitik ti puso ti asawak. Pinanawan na kami na talaga. Iso ka nagiti, Ma'am, Diyos ko. Si Pupuso ang kamang iyawat iti asawak. Matungpal tinakam mo, Diyos ko. Matungpal tinakam mo. Manang Emmy, aklunek akadagidi akanito, sa anak pa'y anakasagana amang palubos iti day di Ricardo nga asawak. Ngam nakitak ngamin tirigat na,
Kabayatan ti kaadda na iti ICU, iti sumagmamanon alawas. Nagsakit a panunutan, at ti impat-patag na a propesyon, kat isumet laeng ti nakaigapuan ti pan nakaatake na, nga isumeten ti nangalakan kwa na. Iti pan nakaimasayag ti bangkay day di asawak, kayat ko kumaasidiren dagiti pada na aman nursuro anakilamay, gapu kadagiti insawsawang da, idi naatake ti asawak. Ngam piniliklatan ti nagulimak, kat intalagkulatan iti Diyos ti amin. Apaman ana itabon ti asawak, siya kun tinagbalin nga ama kan ina dagiti anak ko. Kat babaan iti tulong ti namarswa, napagturpos ko ida manang Emmy. Ni Gigi aburidak ko tinangala kanyak dito'y Canada. Kat nabati mo't dita Pilipinas da dudoy nga inaunak ken ti pamilyana. Aklo nagngaging ga itamanang, nasakit pailaan kanyak ti ipupusay day di asawak, nang runa kat naimatangak a mismo. Ngam sapay lakuma ta nakaibati iti adal daytoy pakasaritaak. Toy pagayam mo, Gloria. Pagayam a Gloria, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Maawatak mo ti prinsipyo day di asawam. Ngam saan tayo mo't amabalin apawilan dagiti naganak, amangi sakit iti anak da. No idi asaan pa'y siguro nga uso ti gadget, kat mapaspasama ken ti kasta, ama irekreklamo dagiti mangdangdangran kadagiti ubing, kasano pa'y nga taitan a naglakan a maalaan iti video, ti anyaman na pasamak, gapu kadagiti kabaruanan a teknolohiya. Kasapulan nga rod tinaan-anay a panagannad, ken panagtanang, tapno saan tayo ket a maipasungalngal iti sitwasyon a pagbabawyan tayon to iti nakana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kada